Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Aji bi ami khan logote health talk kata ekta para bishi common ekta ami khan logote everyday etu moikhan experience kuri thake, hoile bi moikhan eman tu mon nadi kena ignore kuri thake. To etu laga olop ami khan logote deficiency in vitamin D etu laga olop kobole mon ase. Etia time te para moikhan kitab khan te puri ase na, deficiency vitamin D te thakile toh rickets and osteomalacia etu khan olai eneka khan puri thakishe. To etia ami khan life te experience kurina ja time te bishi bhag moikhan etu health ground te moikhan etu bishi face kuri thake na. As a practitioner moikhan bi etu dikhi thake aro etu hi nohoi kena ami khan la life te bi etu bishi happen kuri bole moikhan etu ki ase, vitamin D deficiency tu ki ase aro kinaka olai de etu tu najane kena thake. To ami khan logote brief pra symptoms khan olop etu la discuss kuribo. Vitamin D tu duita form te ahe, vitamin D2 ergocalciferol ena bi koi aro vitamin D3 cholecalciferol eneka bi koi. Vitamin D tu bishi important ekta ase moikhan laga body te, kile mane etu ekta fat soluble vitamin eneka bi koi etu na. To etu karne digestion khan te bi bishi madad kore. Aro etu sources tu ki ase? Vitamin D tu moikhan la body te para kinaka pabo? Kuti para ahe koile tu, vitamin D tu ki para pai koile tu, sources tu ase, we get from outside in the form of diet na. Ami khan kha lua te bi etu vitamin tu pai, aro moikhan laga body te bi etu cholesterol thake, etu sun para ketia etu moikhan la skin te pungchibo, body te bi etu sunlight, because of sunshine na, etu moikhan la body te bi bonai. Etu karne vitamin D la alag naam tu ase sunshine vitamin eneka bi koi. Moikhan la immune system, calcium maintenance, etu sob vitamin D para help kore. Ketia moikhan la body te etu vitamin D tu deficient hobo, komti hobo, ami khan alag psychological, nervous system te nohoile bi metabolic disorders eneka kishim kishim alag alag gao body te problem ahe. To moikhan etu la symptoms khan tu ki ki ase, moikhan bimar khan tu ki ki olai de, one after another para sai kena jabo. Neurological and psychological phale check kurishe koile tu ketia moikhan etu vitamin D tu komti hobo, moikhan etu depression khan te bi jai jai na, mood swings khan hoi thake. Ami khan najane ketiaba bhal thakibo aro ketiaba tu eku nohoile bi moikhan mood tu bia hobo, eneka mood swings khan thake na, depressions khan hoi eneka thake. Kun ke bi kotha kuribole bi mon nathake, lethargy, alchi lagi thake, eku nokurile bi tired hoi jai, etu khan apuni feel kuribo. Aro etu hi nohoi na moikhan metabolic disorders khan bi thake, immune system khan te bi weak hoi jai na, jaldi jaldi tired hoi jai, jaldi weak hoi jai, jaldi bimar hoi na, chutu mutu hawa khan marile bi bimar hobo, nohoile bi gao body sob bikhai thakibo, etu khan bi hoi thake. Ketia etu vitamin D komti hobo, moikhan diabetes khan te bi affect hoi jai. Directly or indirectly etu bi insulin production te bi etu responsible hoi jai. Kile mane etu vitamin D tu ekta fat soluble ase. Ketia etu komti hoi jabo, diabetes tu bi trigger kore. Etu hi nohoi na obesity, gao bishi mostu hua na dangor hua. Koa nishina etu ketia fat soluble koi moikhan vitamin D tu. To ketia etu fat soluble vitamin komti hoi jabo moikhan la body te, obviously increase in fat, moikhan la gao te fats tu bishi increase kuribo aro tate para moikhan at least tu obesity na gao bhari hoi jai, weight gain etu khan hoi thake. Etu karne vitamin D tu bishi essential ase. Etu nohoi na other symptoms like hair loss, chuli te bi etu matha te bi chuli komti hoi jai na, chuli giri, chuli tani thake aro komti hoi jai, tai laga density tu bi few hoi thake na, komti hoi jai kena chuli khan giri thake. Etu bishi bhag tu moikhan etu vitamin laga te tu eman tu focus nokuri, ami khan alag hi bhabi hoile bi etu hair loss tu bi ekta major issue ekta hoishe ajikali. Bishi bhag hair loss khan laga ahi thake patient khan na. To etu saishe koile tu apuni etu vitamin D deficiency laga bi chances bi ase. Etu hi nohoi kena weak bone, vitamin D tu komti hoishe koile tu calcium metabolism bi weak hoi jabo, management bi, aro ketia calcium komti hoi jabo, moikhan la theng, hat, haddi khan sob bi weak kuri dina, body ache khan thakibo, aro bones khan bi weak hua para jaldi jaldi giri time te bi fracture khan bi hoi thake. Bacha khan bi hobo, dangor khan bi hobo pare na. Rickets koa nishina, osteomalacia, dangor hoi hoi kena jai time te tu olop umor te bura buri hoi kena thaki time te tu aro gao tu bishi weak hoina olop girile bi, but etu hadi khan tuti, etu tu ase vitamin D deficiency howa para etu calcium management thik nohoi, etu nimite hadi khan bi weak hoikena enaka fracture kura bi dikhi thakibo. Dry skin na, moikhan la skin te moist nathaki kena ekdam dry kurikena ami khan etu bi dikhi pabo na. Skin khan te bi itchy, scaly enaka bishi dikhi thakibo. Ami khan winter, summer eku season nai hoile bi ekdam dryness tu notice kuribo. Kunuba khan tu suku te bi etu dikhi bole bi eye vision tu bi poor hoi jai. Moikhan clarity ekta nathake na, deficiency thaka para kunuba khan tu poor eyesight enaka bi hoi jai. Brittle nails, moikhan la nail khan bi bishi patla, weak hoi jai. Etu bi kunuba dikhibo, muscle khan bi apuni kata ekta chaile bi jaldi jaldi dukh pai na, plain area te biraile bi etu hill area te rangkang khan te birai nishina jaldi saas kiba khotom hoi jai, theng hat para apuni ke buki kena jabo napare. You feel tired all the time. Theng hat tu bikhai thake, komor bikhai, bone para apuni ke support nokore na, weakness khan tu apuni dikhi pabo. Bacha khan kunuba khan tu mouth ulcer, muk khan te bi gao ulai thake. Khali bacha hi nohoi, dangor khan bi muk khan te gao ula etu bi notice kuri thakibo. Deficiency thakishe koile tu gums tu na, tat etu muk bitor te gums tu tat logote thaka mangso tu tate para bi bleeding khan bi hoi. Sleep na disturbance, disorder. Apuni nin lage tu ketiaba tu jaldi nin lage, ketiaba tu deri deri nin lage. Ghuma laga tu sleep pattern tu bi change kuri de. Din te bi ketiaba dizziness, matha chakar ahi thake. Eku nokurile bi, nohoile bi sun khan te expose nokurile bi, dizziness la complain ahi thake na. Migraine headache enaka khan bi nohoi. Hoile bi eku nohoile bi eni dizziness, etu tu symptom tu bishi bhag tu maiki khan, middle aged women na, 35 and above enaka khan bishi etu khan notice kuri di. Alag alag test kura time te etu vitamin D khan tu bishi bhag tu kuri di. Etu kura time te ami khan etu low thake. Etu howa para bi bishi chutu ekta reason ase, hoile bi aro ami khan etu grassroot laga tu najane kena dangor wala treatment tu hi loi aro bimar tu bishi bhag tu nothori ena bi thake na. Etu karne etu moikhan from the grassroot etu test kuri saile tu vitamin D laga bi hobole bi chance ase. Etu karne kunuba khan tu bishi patient, kunuba khan tu bishi psychological effect hoi jai na, enaka ase na ki, enaka ase na ki, eman dangor dangor bimar etu hobo bola ena moikhan para assume kuri, etu para he aro moikhan bishi effect hoi na. Hoile bi asli te toh moikhan chutu ekta enaka deficiency howa para he enaka ulai ase pare. Etu karne nijor la assumption para he nijor khushi moti para dawai khan nakhabi. Hoile bi always koa nishina apuni la osor te sobse nearest te kuti doctor ase, tai khan logot te jai kena approach kuribi. Lagise koile blood test khan enaka khan bi kuribo. To etu khan kunuba symptoms khan ase vitamin D deficiency laga na. To etu khan ase koile to jaldi apuni dawai khan khabo lage. Dairy products khan bi bhal ase, vitamin D rich ase, milk, pork, fish, etu sob te pai. Green leaf veg khan, mushroom supplement bi pai, kunuba tu hoile bi supplement tu koa nishina tu word itself supplement hi ase, olop support kuri ase. Etu para apuni ke tu eman tu kiba enrich nokuri dibo. Etu karne dawai khan kunuba sabo lage, aro apuni nijor bi etu sunshine vitamin at least morning te sunlight khan olop loi kena nijor laga body te thaka tu synthesize kuri dile bhal hobo. Homeopathic dawai la saishe koile tu moikhan magnesium phosphoricum etu khan ase, calcarea phosphoricum etu khan, biochemic 12 tissues remedy enaka bi koi, because tai khan sob etu laga tissues related etu work kuri na kam bishi bhal para kuri, bishi modot de. Etu karne homeopathy te etu khan moikhan biochemic medicines khan etu khan nishina 12 tissue remedies koi, bio, calcarea carb, mag phos etu khan tablets moikhan di thake 1 month, 2 months enaka until apuni bhal para improve nokura tak etu khan di. Aro related apuni laga constitution, apuni la etu history hisab te moikhan dawai di. To enaka ase, kunuba etu video sai kena olop apuni la symptoms te mila, apuni laga connection te olop bimar khan etu khan nishina hoi ase koile tu, ghor te nabuhi kena, you can always consult your doctor, get a test, aro eni etu ase koile tu jaldi dawai lobi, bhal hoi jabo. Etu khan tu incurable enaka nohoi, deficiency diseases khan hi ase. So apuni etu laga thik khaise koile tu eni recovery hoi jabo apuni la health tu. Koa nishina health is wealth ase. Take care of your health. Stay safe.